Понеже Нови Сад концом прешлого року преглашени за Европску престолнїцу култури 2021. року, з тоту титулу достал задаток же би чувал и промововал културу городу, заєднїцтво народох и вредносци при народох Европскей униї. 2000 Руснаци того городу тиж часц тей приповедки, алє випатра же їх учасц у тим проблематична. Нашо институциї котри би перши мушели реаґовац и уключиц ше до тих приповедкох нє уключени. У тим смислу на першим месце Национални совит, котри по закону одлучує, лєбо участвує у одлучованю на подручю култури, информованя, образованя, урядового хаснованя язику, нє бул и нє уключени є до приношеня стратеґиї културного розвою городу Нового Саду, нє уключа ше до процесу апликованя за Европску престолнїцу култури, нє консултовал ше зоз актерами котри у Новим Садзе апропо того, значи, єдноставно ми видзиме же нас нєт хто представляц. Бешедовало ше и о других слабосцох стратеґиї културного розвою городу, а нащивителє мали нагоду и виражиц свойо думанє о тей теми. Мнє барз мило же на тей трибини було вельо людзох и шицки одушевени, наисце пан Мирослав барз крашнє приповедал. Кевежди тиж визначел же би спрам представительох городу анґажовано вєдно мали наступиц Словаци, Мадяре и Руснаци зоз своїма идеями, а вєдно би мала робиц и наша церква, здруженя гражданох и представителє институцийох, насампредз Националного совиту и Заводу за културу войводянских Руснацох.